Signora Angelina, il fidanzamento prima cumenti fiat? Su fidanzamento prima, in sardu o italianu? In sardu mellus. Su fidanzamento, sa domandada, insaras nci fiant sa sa dichiarazioni, fut a litra, no fut, miga funt messaggendi cumenti funt imoi, faint totu cussus. Arribàt sa dì sa richiesta de fidanzamento, diaici, deu ti praxu, deu, si ndi fut innamorau e narat, tui mi praxis E si frecuentànt mancai u' 'orta o duas aici si chistionànt, però sa sa sposa ddi naràt, però chi una cosa, bai a domu mia, chi nuncas deu no accetto de abarrai aici, poita andànt chistionendi in sa 'ia diaici sa prima fui deu. E quindi su sposu andat a domandai sa sposa in domu de sa familia, ddi narànt, no deu 'ollu filla de 'osatrus chi chi seis cuntentus E cussus ddi nant, no arricit babbu tuu, pretendiant su babbu puru de su sposu. Poi sa dì di, insoma, fissant s'apuntamentu po sa noti 'e su fidanzamentu e andant is parentis de de su sposu totu a domu 'e sa sposa. E ingui si setziant is is parentis de sa sposa totu a una parti, is parentis de su sposu totu a s'atera parti E insaras su babbu 'e su sposu narat, Bah, scepiau poita seis benius. E nosu su chi seus promitius ddi 'onaus, narat su babbu 'e sa sposa. E si ndi pesant, si scambiant is augurius, si tocant sa manu, ti tocat sa manu cumenti babbu, insaras si narant babbu, imoi ddis narant tuis a totus. E ti tocat sa manu cumenti mama, cumenti connadu, cumenti, si fadiat su giru diaici de si. Insaras si andat a domu 'e su sposu In domu 'e sa sposa si pigat unu bicherineddu, unu bideddu, e in domu 'e su sposu invece chi fiant genti chi nci teniant, arrustiant bellus angionis e si fadiat festa, po su cambiamentu 'e sa coja.